Stereoisomerism Part B. So in this video, we will be talking about optical isomerism. So, optical ability is the ability of certain substance to rotate the plane of plane polarized light. And the substance that can rotate the plane polarized light is said to be optically active. So that substance is called chiral substance. So ini adalah plane polarized light. So sekiranya kita ada satu substance yang mana substance tu dia mengandungi chiral sample, dia akan rotate itu plane polarized light dengan suatu sudut lah. Okay, so ini yang kita katakan sebagai substance itu dia adalah optically active. So ini adalah instrumen polarimeter yang digunakan untuk menentukan kehadiran chiral substance. So mari kita sambung pula optical isomerism daripada segi chirality. So kita tahu optically activity itu ditunjukkan sekiranya molekul mengandungi sekurang-kurangnya satu chiral carbon. Chiral carbon ini adalah carbon atom yang mana dia attach with 4 different atoms or 4 different groups of atoms. Dan biasanya kita simbolkan dia menggunakan asterisk ataupun bintang itulah. So sebagai contohnya chiral carbon di sini kita tengok carbon itu dia attach dengan hydrogen, metil, kloro dan juga bromo. So maksudnya carbon ini adalah chiral carbon yang mana kita akan tunjukkan dia adalah chiral carbon dengan meletakkan simbol bintang kecil asterisk di tepi carbon tersebut. Optical isomerism ini biasanya ditunjukkan dalam bentuk 3D. So ini adalah bentuk 2D. So kita kena tunjukkan dia dalam bentuk 3D. Macam mana? So kalau kamu ingat pada semester lepas kita ada belajar mengenai rajah dash and wedges. Okay, yang wedges tu dia behind the plane, dash itu dia in front of the plane. So kita akan tunjuk dia beginilah dalam bentuk 3D. So maksudnya CH3 dan juga kloro dia on the plane, H itu dia behind the plane dan juga bromo dia in front of the plane. So kita kena lukiskan optical isomerism dalam bentuk sebegini dan jangan lupa labelkan chiral carbon. Next kita sambung pula daripada segi chirality center yang mana chirality center ini adalah mesti sp3 hybridized carbon atom with 4 different atoms or group of atoms attached to it. So mari kita tengok example 4, determine the chirality center for this molecule. So di dalam rajah ini ada beberapa atom carbon yang merupakan sp3 hybridized carbon seperti yang saya tunjukkan di situ lah. Tapi carbon atom pada benzene ring itu dia bukan sp3, so kita tidak perlulah tentukan sama ada dia adalah chiral carbon ataupun tidak. Next, kalau kita tengok CH3 dan CH3 di situ dia bukan chiral carbon sebab dia attach dengan 3 atom hidrogen yang sama. Next, kita tengok pula carbon yang saya bulatkan itu. Kalau kita lihat dia attach dengan methyl, lepas tu dia attach dengan hydrogen, and then dia attach dengan amino punya group, and then dia attach dengan satu group yang besar di situ. So itu kita anggap sebagai satu group of atoms. So meaning to say that carbon is a chiral carbon. Kita tengok pula atom carbon yang kedua yang saya baru tuliskan berwarna purple di sana. So dia attach dengan hydrogen, dengan hydroxyl, dengan benzene ring dan satu group of atom yang saya warnakan purple di situ. So kalau kita lihat dia attach dengan 4 different atoms or group of atoms, meaning to say that carbon is a chiral carbon also. Next, mari kita tengok macam mana kita mau tentukan chirality dalam cyclic compound. So to determine whether a ring carbon is chiral, look for any difference in the path around the ring in each direction. So caranya begini. Kita mau tentukan sama ada carbon ini adalah chiral ataupun tidak. So kita kena tengok pasangan karbon yang berada di sebelahnya. So kalau kita tengok pasangan karbon itu mengandungi identical groups. Okay,
So, jangan buat keputusan dulu dia chiral ataupun tidak. Kita tengok lagi pasangan carbon yang satu lagi. So, pasangan carbon itu pun contain identical group. So, kalau dia contain identical groups, meaning to say that carbon is not a chiral carbon. So, kita tengok contoh 5B kalau masih kurang mengerti. So, kita mau tentukan carbon itu adalah chiral ataupun tidak. So, apa yang akan berlaku? Kita akan bandingkan pasangan carbon yang berada di sebelahnya. So, kalau kita tengok carbon di atas tu dia double bond, carbon di bawah itu single bond. So, meaning to say dia non-identical, not identical groups. Tapi jangan buat keputusan dulu, kita tengok lagi pasangan carbon yang di sebelah tu. Sama juga macam tadi, double bond dan juga single bond, meaning to say it is not identical. So, meaning to say that carbon is a chiral carbon. And finally, let's take a look at example 5C. Kita mau determine sama ada yang saya bulatkan itu adalah chiral carbon ataupun tidak. Okay. So, apa yang kita kena buat? Kita kena compare carbon yang berada di sebelahnya. So, kalau kita tengok dia identical groups. Tapi kita jangan buat keputusan dulu. Kita tengok lagi pasangan carbon yang berada di sebelah mereka. So, bila kita tengok pasangan carbon itu, satu ada OH, yang satu tiada OH kan? So, meaning to say that carbon is non-identical group. So, maksudnya carbon itu yang kita bulatkan sebentar tadi adalah chiral carbon.